Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Ntawm no kuv kuj yog Nuj Idol TV na yom. Tam sim no kuj yog hais tias tau ntev kawg kiag li lawm, kuv tus kheej kuj tsis khoom los tso video thiab ua video rau nej sawv daws saib lawm. Tej zaum nej kuj yuav hnov qab tau kuv mus lawm thiab na yom. Tab sis hnub no kuv kuj yuav los liau zees thiab tua zees nrog kuv tus theem vias ib tseem hais tias wb ob leeg mus liau zees puas yuav to taub mus li cas na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li no peb sawv daws nkag mus rau tseem nraud tau. Thaum nkag kiag txog rau tseem nraud ces kuv tus theem vias wb kuj los txog tus qhov no cas kuj muaj ib tug tib neeg nyob rau tom no, ces wb kuj tua kiag tau tus nraud lawm. Tab sis kuv tsis paub tias tom ntej puas tshuav. Tom ntej no ua cas kuv tus theem vias nws kuj naub kiag lawm tab sis tseem tshuav kuv, ces kuv kuj ua nws tus ntawd headshot thiab kuab xais kiag lawm ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Tam sim no ces ib yam hais kuv cov kij nag ces tua solo ces kuv tsis tshua nyiam tua na yom. Yog tua solo ces kuv hais ncaj qha tias kuv tua tsis tshua tau na, vim tias kuv lub xov tooj nws muaj ntsis lab lab tsawv thiab. Yog tias tua tej, ib yam tua zees li no xwb, tua tej hais nws kuj tua tau ua dag li, tua tej npuav ces ib yam nws txawg txawg kawg kiag li na. Ces kuv tus kheej kuj tsis tshua nyiam tua solo pes tsawg na, tab sis kuv tua solo tom tias kuv kuj swb li swb xwb ces kuv thov hais rau daim video no tias txij hnub no lawm yav tom ntej ces kuv yuav tsis solo ntau na ib tsoom phooj ywg. Ces tam sim no kuj tua rab M4 mus thiab rab MP no na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ib pliag yog pom rab SK los yog AK ces kuv mam tua ob rab ntawd ib rab twg rau nej sawv daws saib na. Yog ntev ntev mam li rov qab los tua mas tes mas txhav nroj txhav nris xwb ib tsoom phooj ywg, tsis muaj li os. Ces tam sim no ces tsis muaj ib tug tib neeg rau kuv tua kiag li. Kuj ncig puas tab los txog ntua tav no lawm kuj tsis pom ib tug twg kiag li thiab lauj. Kuv kuj yuav tog ntev kawg kiag li lawm. Lub sij hawm tias los ua video rau nej sawv daws saib no mas kuj yuav xav los ua video kawg kiag li thiab, tab sis vim yog muaj qab num ntau ces tsis khoom los tua game ua video rau nej saib lawm. Thiab tsoom phooj ywg sawv daws, ntev ntev kuv mam li tso ib txoj video los nej sawv daws saib, nej ho pab saib kom tag nrho rau kuv thiab ne yom, es kuv thiaj li muaj siab ua video ntau tshaj no thiab zoo tshaj no rau nej sawv daws tau saib ne yom. Ib txhia kwv tij phooj ywg nyob rau saum TikTok na, nej kuj sau ntawv tuaj rau kuv hais tias kom kuv qhia nej txiav video li yom, tab sis kuv tus kheej ces kuv kuj ua ib daim video hwv ntxawv nyob rau saum kuv tshooj YouTube no lawm. Yog hais tias leej twg xav paub thiab xav kawm no los ho mus ua lub siab ntuj ntev saib kom tag kuv daim video ntawd na yom. Ces tam sim no kuv kuj los txog ntua rau qhov uas dab tsi no yom, theem fuv los yog hais tias li cas tsis paub li lawm. Ces kuj muaj ob tug tib neeg los yog tib neeg tab tom tua tsam nyob rau qhov no. Kuv ntseeg tias nyob rau saum tsev no xwb ne yom. Ua yuj, tseem muaj ob tug nyob rau qhov no tiag thiab. Ua tsis paub xyov kuv yuav ua cas thiaj dhau na, tab sis kuv kuj muaj ib lub tswv yim thiab tsoom phooj ywg. Ya plaws qhov no txawb ntua rau saum no ces nyob qhov no zov xwb na. Nej sim sim kuv lub kab na, tawm plaws tuaj soj, tawm plaws tuaj soj, teb ub ib tug lawm, tawm plaws tuaj teb ub yuav kuv xaiv. Muaj tej hnai li no xwb ces tua tau ces hais tias tuag kiag xwb mas khiav kiag xwb. Yog ib tsoom phooj ywg, ob tug no ces kuj yog raug kuv pab pais ne yom. Nkawd kuj maj kawg kiag li thiab nkawd kuj dhia caum kuv qab los na, ces kuv kuj muab nkawd ua headshot lawm thiab. Ces nej saib los nej kuj ua ib qho kev kawm rau nej thiab na, yog dig mus ua ntej sau ces txhob caum, caum ces tuag ib yam li ob tug no ne yom. Tam sim no ces los txog qhov no los kuj tsis muaj tib neeg coob thiab, tua tau ob tug nyob rau qhov no. Ces mam li mus nrhiav dua na, nrhiav dua coj los ua kom zoo saib tshaj plaws rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws saib. Vim yog ntev ntev ua ib txoj video mas yog tias tsis zoo saib mas nej sawv daws tsis tshua nyiam pab saib thiab na yom. Ces tam sim no kuv khiav phom rau ob tug ntawd sai heev kawg kiag li thiab. Tam sim no mas yog cov tib neeg nyob rau saum no ces kuv tua yam tua npob xwb a. Tsis paub tias nej li nej tua zoo li cas no yom. Kuv ces ntev ntev kuv vov tua ib zaug xwb ces kuj yog hais tias tua yam tua npob xwb. Kuv thaiv đuổi los txog ntua qhov ntawm uas xeem kawj khiv no, ces kuj muaj cov tib neeg ua lub theev rau nram no yom, ua tua qhov txom nyob rau tim no. Cas yuav mus nyob siab luaj na, khov tua luaj li. Lawv feem coob nyob rau saum qhov siab mas lawv tua tua mas kheev raug taub hau na yom, ces peb nyob rau hauv qhov qis peb yuav tsum ceev faj na, ib tug nyob rau nram no thiab. Kuv kuj yog tias thau tab tais ces tseem kawg kiag li thiab, ntsiab qhov twg los twb tsis tau li. Ntawm peb no ces cua los hlob kawg kiag li thiab tsoom phooj ywg, ces ua video li no cua kuj nrov vig vig vwg vwg thiab los nej sawv daws thoo kam rau kuv thiab na yom. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws pom kuv daim video no lawm, nej ho yuav pab đăng ký kênh thiab like rau kuv thiab na. Ces kuv mam li tua tus tim no seb puas tuaj. Tseem zoo lub xov kab lawv tuaj tim kuv no thiab ne. Ob zag. Ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, nej kuj muaj ib txhia phooj ywg nej kom kuv los kawm hais dab neeg rau nej mloog na yom. Ces ub kuv ib tsoom phooj ywg nyob rau ntawm peb teb chaws no ces npab npab noj ib yam li nej teb chaws thiab xwb. Ces txoj kev yuav los hais dab neeg ces yus tsis muaj ib qhov chaw zoo thu en ces yus kuj hais tsis tshua tau zoo thiab yom. Ces tom ntej kuv mam li xab xeb na yom. Tam sim no ces xab xib ob tug nram no mus rau saum xeem chaw rau, nyob rau tim saum qhov no. Tav no koj tseem nyob rau tim saum koj dab tsi no yog tuag kiag mus. Tib tug xwb kuj xais lawm thiab. Tus no ces tsis tau tua kuv ib phom li las, tau ob phom puas tag ntawd xwb. Tej lub tsev no mas nchu pa auv niab xwb no yom, tsis paub tias lub no yog koob tib lub yog los yog tias xwm nkawd khi, xwm nkawd khi mas yog lawv hais lus dab tsi ne, hais lus Nyab Laj ces hais tias ua dab tsi ne, kaw khi ub tsis tshua paub thiab. Kav liam, leej twg paub sau ntawv tuaj, kuv ces tsis tshua thoob lus Nyab Laj ib tsoom phooj ywg. Tus no ces kuj nkag rau hauv no lawm thiab, ces kuv kuj tso ib lub lium dam rau nws saib yom. Tawm plaws tuaj saib, tawm plaws tuaj saib, tuav kiag mus, ui tsis tuav thiab na, tawv kawg. Tus no ces ui, ntuj ntawd nws kuj tua naub lawm, cov sab tod tuaj na, tus sab tod tseem tshuav tus nyob rau saum tuav kiag mus, ui yog tus nyob rau sab tod los nws kuj ib tug tsis zam li thiab, tab sis kuv rab xav kas no kuj ua rau nws tuag lawm. Tam sim no txog ntua qhov ntawm thab Rooj Hu na yom, thab Rooj Hu, tib neeg coob li coob xwb ob tug tiag, ua ub koom ceev li ceev xwb ob tug ntawd na. Tam sim no ces wb ob tug no ces kuj thawb mauv kiag li thiab las, kuv los kuj tias zoo kawg kiag li thiab, twb kuv no zab yog plawg ub lus mab na. Yog, ces kuv naub kawg qhov no thiab yom, tus niam dev no muab kuv tua tuag li thiab, tab sis tshuav kuv tus rau nruam na yom. Tus rau nruam no yog leej twg nyob rau saum kuv no hais xov xwm npua nyiaj nej yeej pom thiab mas yom, nws kuj yog tus tua keej kawg kiag li thiab, yog tej tias xav zaj lus nrog nws thiab los ho mus sau ntawv rau nws. Tam sim no kuv rov qab cia kiag los lawm ne yom. Yog, cia los los tsis muaj ib rab zoo phom ces ntshe lam los muaj lub npe xwb no, lub theev no los tab sis ub tus tib neeg tias muab theev nqa tag li ne. Tam sim no ces ub tsis muaj ib rab phom twg nyob rau qhov twg kuv khaws ne yom. Kuv paub tias nyob rau ib cheeb tsam no ces tej phom no ces lawv muab nqa tag li lawm na yom. Qhov yuav khaws tau cov phom zoo tua xws li MP los yog AK los ub ua tsheb los los rau pem lawm. Tam sim no yuav khaws MP thiab AK zoo xeeb mas yog qhov nyuaj kawg kiag, cov tib neeg tseem caij tshib kiag los nres rau ntawm kuv ib sab qhov tsev no thiab, ces kuv nrhiav lub tswv yim khiav xwb ne yom. Vim ub lub npau lus npaj nyob rau no, yog kuv tseem nyob ntev ces kuj ua rau kuv tua tau muaj rab M8 nyob rau qhov no thiab. Xi maiv mas vig vig vwg vwg vig vig vwg vwg xwb lauj. Tab sis nce rau saum tsev no tus twg kab nqes los ces tus twg tuag kiag xwb na yom, tus twg nqes tsheb ces tus ntawd tuag xwb, hais lus hais meej kiag li no kom lawv ho ntshai thiab na yom, tsis txhob hais ua rau li ces lawv tsis tshua ntshai na yom. Yog tam sim no ces kuv tau ob rab phom no xwb, kuj yog tias heev kawg kiag lawm thiab tab sis tsis paub xyov kuv puas yuav tua tau na, nej ho saib saib rab xu maiv nyob rau qhov no. Tau rab xu maiv no fav kiag heev kawg kiag li tsoom phooj ywg. Rab nyuag xu maiv no mas ub saib, tua ces me tav me txiv mauv xwb, twb tsis muaj ib zaug hais tias npa me los yog hais tias naj me mauv li yom, hais lab mauv thiab xwb ub. Tam sim no ces fav kiag na, fav kiag na. Kuv nroo nruam kuj tuag li thiab, ib tug nyob rau saum no na yom. Tej zaum nws paub tias kuv nyob rau qhov no ces kuv yuav npai maus qhov no thiab. Nyuaj li nyuaj li. Tawm los tawm los tawm lawm, ub ub ub, ui zais,